Mutaratara jwa Green Life ni jukinyite nteere cia Tigania na Igembe, ni aria akari bombite kwamukira mataro na kinya moritani gukonia urimi bwa bata gutumira ndawa na mathaga ja kuuma kiri kambuni iji ya Green Life. Morgan Mwiti atumenyithie nkuruki. Ni kanda ukauga utetherie kimera giaku giakara ntuku 21 itonete mbura. Ii. Karitwa nako Optimizer. Optimizer. Ntuku ya naru musafara jwa kambuni ya Green Life bagwatanite na Weru TV na Weru FM ijutonyete ntuku ya kenda. Musafara juju ijukinyite nteere cia Nchiru, Kianjai, Mikinduri, Kiguchwa, Kimongoro na Maua. Kethira wina kiuria kionthe kia urimi, imunthi itujite gucokeria. Kiri arimi baria barimaga mboco, ndengu na miciri, twina ndawa ya kurimira into biu bionthe, na niyo ndawa iria tugwita Better Grand Top. Kethira utimenya kuuga Better Grand, wathi ara gwa Kairu, wathi Maua Hilltop, ithi umwire ndenda ndawa iria igwitwa Better. Tauga ni Better. Better i ndawa ya kurimira mung'ao, ndengu na muciri. Better ino, kana Better Grand Top, twithima miusi 50 aki kiri kibwiriri kionthe kiria ugutumira. Green Life ibatumirite ntaira kathumba iria bari nacio cia thina mwanya mwanya cia imera. Thaa ino gutikuura. Arimi babaingi bakuria nontu gutikuura na kimera kiringu mwathu gikambiria kung'onta, kana gikambiria kumamira nontu ti mbura. Ibukwona gintu ta giku? Twina ndawa, twina ndawa ya kuriukia kimera giku giaku wa ntugu 21, na gikaumba gwetera mbura ntugu inu ingi. Ndawa ino twimita Optimizer. Tauga ni Optimizer. Optimizer i fertilizer organic ya kurigiria kimera giaku gitikaigue mwathu. Optimizer ino tuthimaga miusi 10 aki. Tuthimaga miusi igana? 10. Kiri arimi bara nabo barimite mpempe, kana muya baba barimaa sendi ino ya Gaiti, kwina gintu gicumburaga mono mundani, tugitaga fall armyworm, kana kigunyo kiria kirijaga mpempe aria iguru, na ki kingi twitaga cutworms, bibirija mpempe na arungu mpempe ikambiria guthungira muthetuni. Morgan Mwiti, Weru TV, Meru.